phung kaham jotono no puila no ani ketal vlog lam sago tini no ani first vlog start khayo ang phungo basai pai Bwsa no srapsa berai ri paikha hinge tawe mai Bwsa na hinai tongmani ta जों बुरि borok patam satai as a housewife kaijari paike nukhung khaki am teinota fungai ke songnani fuknani angke tau khonto buti songna hinai tongmani khonto buti naraga hino thongbola khonto buti songri nanai tongta mui buti tongta mui khijoni bisinai buti rokni tang fungai ke te pai mongkore khonto buti khai pai buti mosding bukisa dengiri manita angge tarpore khenyo waga darina nai tongmani ang nahade Bwsa se tei thungui tongthok tong tei hingke asake sajago bolani mama fungai ke tei mama nangui tong miring mani shaitan mani tabo yang phade babu waga darina ta fungai ke mani purahan kes ke tunu tong waglogo je masaya sak tini yango chini yang kisha mati go wakhange ba kisha haro pegi tongata Bwsa no talangui thang waga darina bagai ambo wagna shigi tongkhana hadi sana bagai okhujagi tongkhata sai tongkhabo wagro adari pai yang shui pai srapsa rest khai mai roksa pai khang sai pai Bwsa bai srapsa thangi tongmani bithi hingke asike chana naya bo asike chana naya ta hene acting simi khai tong bithi hene sadi hene report ke saya mana mo hene khari khang miring mani naila no rok tamsu moila khaibe kya jabanu thik tongya tini ni joate yang vlog am saknong senai norok nai tong di like di share khai di comment khai di te subscribe khaina ta pok di tada